Azul fell-am. Ɛeslama, mreḥba yes-m ar dagi, ar ssuq-agi n tilawin. Ɛeslama, ata xeddmeɣ wagi, caramel n flan. Wagi d azemmur abelxux, wagi d zzit, wagi d leḥwal n ccerba, lkesbar, ras lḥanun, ifelfel, muc parkul, seksu n temẓin, lefrik, seksu n smid, win n yirden, tibraryin, n temẓin, tga n yirden, n smid, iwzan, acewwaṭ, iweftatin, ata d ayen nxeddem. Tanemmirt, igerrez, afud igerrzen. Ṣaḥit. Ṣaḥit, ṣaḥit. Azul fell-ak. Azul fell-am, ça va, labas? Atan igerrez ccɣel-agi ar dagi. Allah ibarek, wa ad d-nini tazwara azul fell-awen akkit, ansuf yes-wen akkit ar taddart n Ccerfa. Lḥaǧa lɛali xemmen, pour la première fois, daɣen terruyusi lḥaǧa lɛali. Les prix lhan? Les prix rawɛa, d luxe. En plus, d lḥaǧa irexsen, d lḥaǧa yellan naturel. En plus, préférence am nekkini, sɛiɣ azemmur-agi, par exemple, naturel. Préférence, ad lɛebd ad yawi wagi, wala yettmani ixdem s les produits chimiques. Les vitamines akkit i umdan. Andi ṣaḥa, ṣaḥa Remḍan-nwen akkit, ttḥadaret iman-nwen, ṭixret i sskeṛ aṭas. Yeɛṭikum ṣṣaḥa, merḥba s tuddar-nneɣ akkit. Ccerfa d taddart-nwen akkit, merḥba yes-wen yiwen yiwen. Tanemmirt-ik. Nekk ufiɣ-d ayen ḥemmleɣ ass-agi dagi. Iferdi-s-ik, Allah ibarek, tend ttmer, azemmur daɣen anwa, lxeḍra, nesɛa lxeḍra, ttmer, lefrik daɣen, neɣ akkit, akk, même ṭṭabla-agi akkit yella. Les prix n lefrik nesɛa 40000 ttawaxi deg Lezzayer, lḥaǧa yettma assuré, 100% lefrik n dagi n tmurt. Nesɛa ttmer, nesɛa lxeḍra akkit, nesɛa leḥcawec. Ḥiṭa maḍa. Naɛam, nesɛa kullec. Iskimen, nesɛa lefqul, nesɛa lefqul daɣen n tmurt. Bon, nesɛa wagi ifelfel-agi nesɛa 70000. Deuxième choix, nesɛa premier choix 140000. Nesɛa lkesbar n dagi daɣen ikت. Lkesbar n dagi nesɛa 25000. Nesɛa daɣen ikid iẓeḍ, lḥaǧa lɛali garantie daɣen ikid 35000. Nesɛa lqaṛes daɣen, toujours lqaṛes la région, nxeddem ala lḥaǧa la région. Aya, wen-nini merḥba yes-wen akkit. Merci daɣen akid, nremercie aṭas, aṭas madame amek? Tamaziɣt, tamsawt normalement. Musawi, pardon. Mnini ṣaḥa Remḍan-im, ṣaḥit. Muldi.